dé, troi, zourit anlèr pié d'boi. Kat, sink, sis, la tonm si son koksis. Sèt, uit, nèf, son tèt bèl konm dé zèf. 10, 11, 12, li mérit in vantouz. 13, 14, 15, la pa bon fé lo sinz. 16, 17, 18, kan ou lé in zourit. 19, 20, in zour ta krèv an shien. 19, 20, in zour ta krèv an shien. In, dé, troi, zourit anlèr pié d'boi. Kat, sink, sis, la tonm si son koksis. Sèt, uit, nèf, son tèt bèl konm dé zèf. 10, 11, 12, li mérit in vantouz. 13, 14, 15, la pa bon fé lo sinz. 16, 17, 18, kan ou lé in zourit. 19, 20, in zour ta krèv an shien. 19, 20, in zour ta krèv an shien. Marmay, mi èspèr zot lé bien. Mi koné pa azot, mé amoin, zis koté mon kaz, na in ravine. Dan fon la ravine, na in rivièr. Dan fon la rivièr, na lontan d'sa, lavé dé kaz. Pa inn, pa dé, lavé dé. La ravine té pas la, lavé inn la, inn isi. Zis isi, lavé in mésyé èk in madam. Lé dé té i èm. Zot té piouk, piouk. É souvan, défoi, kan i piouk, oui, na marmay i ariv. Lo madam èk lo mésyé, zot la gingn inn, dé, troi, kat, sink, sis marmay. Mé tansion, pa gar. Sis garson. Oui, zot la gingn sis garson. Ala pa lo madam i rotrouv aèl in sétièm foi an voi d'famiy. Alor, garson, fiy, kosa zot i pans ? Oui, in fiy. Zot la gingn in zoli ti fiy. Ti fiy la té bèl konm son momon. Dé ti kanèt lo zié, grin longani, in touf shové konyé konm son momon. Èl té sitantèlman zoli ke tout demoun la apèl aèl Ti Kafrine. Son papa, Ti Kafrine, lété son zarlor, vréman. Zot i rapèl, navé la rivièr, lot koté la rivièr, lavé in ot kaz. É dan lot kaz, lavé osi in mésyé èk in madam. Lé dé té i èm. Té piouk piouk. É oui, souvan défoi, kan i piouk piouk, ébin, na d'marmay i ariv. La pa manké. Lo mésyé èk la madam, zot la gingn inn, dé, troi, kat, sink, sis marmay, oui. Rienk fiy. Oui, marmay, rienk fiy. Lo mèm lané, lo madam i rotrouv aèl osi an voi d'famiy, an mèm tan ke son voizine. Alor, dapré zot, fiy, garson, fiy, garson ? Oui, zot la gingn in garson. Zot lété tèlman kontan. La donn ali lo non du prénon du prénon du granpapa. La apèl ali Alex. Oui, Alex. Alex lété lo trézor son momon. Alex èk Ti Kafrine, lé dé la tonm kamarad, biensir, zot la grandi ansanm, zot la aprann marshé ansanm. Mi pans zot la fé la siès vitman ansanm osi, zot la partaz zot doudou tout. Mi koné pa si zot i rapèl, mé néna in zour ke lé inportan dan la vi. Lo promié zour nou sa lékol. Zot i rapèl promié zour zot la parti lékol ? Amoin mi rapèl, moin lavé in zoli ti zip plisé. Ébin, Ti Kafrine té parèy. Son momon lavé fé in zoli zip i tourn. Kanta Alex, son papa lavé très in zoli bèrtèl. Ah, lé dé lété paré pou rant lékol. La mèt zot zoli linz é anvoy dan le shemin. Dèk zot la ariv dovan le baro lékol, moud poiv in ti pé kanmèm. Eh, promié foi i ariv la, na in ta marmay, pi an plis ke sa, na le métrès. In zoli madam. Ah, mé Ti Kafrine la trap son kouraz, la trap la min Alex é la rant dan la klas. Lé dé la asiz linn koté lot. Ah, zot té fièr ! Mé otan Ti Kafrine, èl té ékout le métrès kan èl té i koz, èl té trouv sa plito gayar. Otan Alex, li té pa la èk sa. Ali, li té rogard zis dovan. Oui, zis dovan li, lavé in ti mamzèl èk in kaskad shové, shové lor té désann zisk dan son ba d'rin. Alex té trouv sa zoli, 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 li lavé zamé vi parèy. Li koné la rivièr, mé sé dolo, la sé dolo i koul. Dizon, voila marié an lor. Ah ! Alex la rès kolé si le shové. Ti Kafrine la pa fé in kont. La klosh la soné, la rékréasion la arivé. Lé dé la sort déor. Ti Kafrine la komans zoué, la aspèr Alex pou zoué èk li. In tiok, Alex la rès kolé dan le mir, lé dé bra kroizé, lé dé zié si le kaskad lor shové. Ti mamzèl la té apèl Caroline. Ébin, Alex lavé pi d'ot rogar ke pou Caroline. Li té trouv aèl tèlman zoli, èk son dé ti kanèt le zié blé, blé, blé. Ah, Ti Kafrine, kan èl la vi sa, son kolèr la komans monté, mé sèlman èl la pa fé in kont avèk Alex. Èl la sèr son dé poin, èl la rorant dan la klas, épi apré sa, èl la akout la métrès. Mé sèlman, dèk la zourné la fini, son kolèr la ni dan son poin, èl la trap son shemin, èl la suiv son dé frèr, èl la rant la kaz. É dèk èl la kroiz son momon, èl la pa gingn anpar son kolèr la sort dirèk. Èl la di : « Momon, momon, akoz ou la fé amoin noir, akoz ou la pa donn amoin in zoli po de lé, èk gran shové i koul dan mon do. » É Ti Kafrine la pèt in gro pléré. Alor, son momon la trap aèl dan son bra, la pas son min dan son shové konyé. É la, Ti Kafrine la santi konm in ponyé lamour la glis dan son tèt, la travèrs son boi d'tèt, la fil zisk dan son pié d'kèr. É son kolèr la fané. Apré sa, Ti Kafrine la pi fé in kont avèk Alex. La lès ali rogard son kaskad lor. Èl la akout la métrès é le tan la pasé. Zot i koné, dan in lané, na plizièr moman ke lé inportan, mé na inn kan ou lé dan in ti lékol ke lé inportan partou. Oui, kan i prépar la fèt dé mèr. Ah, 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 Ti Kafrine, promié foi li sa ofèr in kado son momon pou la fèt dé mèr. An plis ke sa, promié lané lékol, èl i sa aprann in poézi. Oui, non sèlman èl i sa aprann in poézi, mé an fransé. Ah, èl i donn doulèr pou aprann sa. Zot i vé antann ? Atann ta oir. Maman, tu es la plus belle des mamans. Dans tes yeux, je vois l'océan. Lé gayar, hein ? Hein ? Hein ? Té, mé Ti Kafrine la donn doulèr pou aprann sa, rienk sa. Mé atann, èl té tou pti kaniki. Èl la aprann sa san dir son momon, an gran sekré. Le zour la fèt dé mèr i ariv, mi koné pa si zot lé parèy, mé souvan, marmay i lèv bonèr. Ébin la, la pa manké. Ti Kafrine i lèv bonèr, son momon lé ankor dan son li. Èl i grat la port. Èl i rouv la port la shanm son momon. Son momon lé la. Zis in zié rouvèr. Èl i voi bien Ti Kafrine i rant. Alor, Èl lé asiz si lo bor son li. Ti Kafrine i pran in gran boufé réspirasion, épi èl té sa di son poézi. Maman, tu es la plus belle des mamans, dans tes yeux, je vois l'océan. Ah ! É la, Ti Kafrine i rogard son momon. La poin loséan dan lo zié son momon. Na dé kanèt lo zié bien noir, dé grin longani, mé poin loséan. Sé koi sa ? Son métrès la aprann aèl in poézi ke lé pa pou son momon. I vé dir ke èl la poin in kado pou son momon. La, Ti Kafrine la pa gingn anparé, la kolèr la glis dan son dé min. Èl la sèr son dé min é lo sèl zafèr èl la gingn fé, sé lansé : Momon, momon, akoz mon kozé la poin mo gadianm. Pou di ou lé zoli, pou di out zié i briy konm la line dan lo fénoir, pou di out po lé dou konm divé ti zoizo, pou di mi èm aou. É Ti Kafrine la fil dan fon la kour, la kashé dèrièr in pié d'boi, é la pèt in gro pléré. Lo zour lo pli inportan, lo zour la fèt dé mèr, la pa gingn anpar son kolèr. Ah ! Ti Kafrine la rès asiz dèrièr in pié d'boi ziskatan, ziskatan èl i san in ponyé lamour i glis, i travèrs son boi d'tèt, i ariv ziska son pié d'kèr. É la, Ti Kafrine i rouv son dé kanèt lo zié, èl i but si lo dé grin longani son momon. Son momon, non sèlman lavé in kaskad dan son zié, mé té bien pli zoli ke ninport akèl kaskad lor. É la, son momon la trap aèl, la di : « Mé mon zanfan, pli gayar ke sak ou la di amoin la, la poin. Pli gayar ke sak ou la di amoin, la poin. » Dopi zour la, Ti Kafrine la konpri ke non sèlman sak demoun i pans, bien souvan, lé pa inportan. Épi dé, Ti Kafrine la konpri ke dopi zour la, tout sak èl na pou di, èl na in kozé pou anvoyé. É èl i itiliz ali sèlman pou di tout sak èl na pou di. Zoli pa zoli. Kriké, kraké, mon zistoir lé tèrminé. An pasan la ravine Sin-Zil, moin la trouv in vié gramoun. Mi domann ali kot li fé la, li di amoin la pèsh kabou. Way, way, mon zanfan, fo travay pou gingn son pin. Way, way, mon zanfan, fo travay pou gingn son pin. An pasan la ravine Sin-Zil, moin la trouv in shat maron. Si lanfan i dor pa, shat maron va souk ali. Way, way, mon zanfan, fo travay pou gingn son pin. Way, way, mon zanfan, fo travay. pa. Moi d'désanm. Moi d'désanm, sa lé gadianm. Moi d'désanm, tout zafèr i pèt an flèr. Flanboiyan i mèt de fé dan kèr pié d'boi vèr. Zakaranda tanpon i déroul tapi blé mov pou kardinal rouz fé lamour andan. Ah oui, ti kok i yèm moi d'désanm la. Moi d'désanm, sa lé gadianm. Gran matin, zoizo bélié, moino, bèk roz, i di bonzour lo solèy ki prézant. Solèy lé fièr dan moi d'désanm, lo roi la pa son kouzin. Li fé kour la fré dan lé o, li fé kour marmay dan basin dolo, bann sarèt, sat gramoun biganbé ansanm, la pa atann lo zour kléré pou fé zot priyèr. Zot i kri, zot i grins dan somin makadam. Lo bèf dovan, o pa kadansé. Sé la koup dan moi d'désanm. La koup, léspoir bann plantèr. La koup, zot doulèr. La koup kann, kann pou sisé, kann marmay i kalkil, ti kok an promié, moi d'désanm, sa lé gadianm. Sézon létshi, sézon mang, sézon zanana. Ah oui, lo frui nana dan moi d'désanm la. Zanvié, févrié, mars, avril, on diré tousala la sakrifié azot pou amenn moi d'désanm la. Konm in fanm an voi d'fami, i atann 9 moi pou fé zanfan, moi d'désanm, i fé zanfan pou lo 11 moi ki vien avan. Zanvié, févrié, mars, avril, 11 mars léskalié, dan moi d'désanm, ni ariv o somé, ni ramas la rékolt. É ti kok lé la, dan lo ta. Pars ti kok, li yèm moi d'désanm la. Ti kok i yèm, pars an plis tousa, la fèt i roul dan moi la. La fèt 20 désanm, in 20 désanm kont lésklavaz, kont la mizèr. Ti kok i yèm moi d'désanm la, pars an plis tousala, Noèl i vien dan se moi la. Noèl, Noèl, léspoir zanfan maléré. Noèl dan moi d'désanm, flanboiyan dan brouyar, fanal dan fénoir. Noèl dan moi d'désanm La Rényon, sa lé gadianm. Ti kok i atann moi d'désanm. Bonjour, koman ou apèl ? Mi apèl Lauriana. Mi apèl Mamzèl Baba. Dan kèl klas ou lé ? Mi lé dan la klas Madame Fontaine. Lé bien. Poukosa ou la shoizi le volkan ? Lé inprésionan. Lé inprésionan aou ? Koman ou la fé pou fé out haïku ? Ésplik anou in kou. Mi la imaziné koman i pas laba. Pou fé in haïku, i fo mèt dé mo, troi mo, kat mo é sink mo. Volkan, le piton de la Fournaise la fé in éripsion an 1999 isi. Out rob, konm Dan fénoir. Volkan i pèt. La lav i koul. Ti dousman dan mon vèn. La CE2 ékol Raphaël Doux. Zoli volkan, zordi ou lèv, domin ou dor, ou lé o fon mon kèr. Kriké, kraké, kroké. Zistoir mi sa rakont azot la, sé Mésyé Boris Gamaleya la ramasé, la mèt sa dan in liv, épi sa, Mésyé Axel Gauvin la tourn sa pou Kaniki. Sé in zistoir ke la spasé dan le tan ousa zot papa. Épi sa, le papa du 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 papa de zot papa lété pa né parl pi anou. Sé zistoir in lièv. É dan tan la, lièv la, lété mèg. Mèg, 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 mèg. Té fé pitié, oui. Tanka madam lièv, komèr lièv, son vant la, sa té i kri, sa té i grouy, son vant té i kri marmit. Le bann zanfan lièv noré manz la rosh ziska tèlman zot lavé fin. É pourtan, tou lé zour, konpèr lièv té sort son kaz èk in tant ou sinonsa in soubik pou alé sèy rod in kari, pou alé sèy rod in afèr pou manzé, mé in tiork, li té trouv pa rien. Ah, té fé pitié, té fé pitié. Pi sa, in zour pou in bon zour, oila pa léléfan le roi i pas devan li konmsa. Oté, lièv la gard sa. Atansion, konm i di léléfan le roi, pa ninport kèl léléfan. In léléfan kosto, oui. In, lé sinp, zot i oi amoin. Koman moin lé kosto ? Si, moin lé kosto. Bon, la na mon shemiz, mé si mi tir mon shemiz la, ah, zot i véré mon kostosité. Ébin, zot i oi léléfan le roi la, lété pli kosto ke la kostosité. Amoin, mi té fé pitié a koté. Ah oui, la tèt té sort laba, la ké té ariv laba. In bébèt léléfan. Lièv, kan la vi sa, la fé, oté, la kantité sosis èk boukané i gingn fé ladan. Mé sèlman marmay, in léléfan konmsa, tro for. Sa la, in kout pat i kraz in loto. Épi sa, la kuiras dir. Ah oui, é la po in léléfan konmsa la, pli kosto in katèrpilar. Épi sa, sa i nèrv in kalité manièr si ou ravaz ali. Sa i, èk la tronp la, i atrap aou, i bat aou kont in pié d'boi, i pil aou atèr. La out pousièr i trouv pi. Ah oui, lièv la di té, i gingn pa tien léléfan konmsa. Li la mèm di, i gingn mèm pa tir in kari dési. É li la komans pléré devan in léléfan, si tèl bèl i pas devan li konmsa. Mé li té antrinn pléré, toudinkou léléfan la komans in bayman. La rouv la boush konmsa, gran, gran, gran. Toutsuit pou toutsuit, lièv la kalkilé, mé atann, si i gingn pa tir in kari dési, dedan. É la lièv la komans kouri konmsa, la kouri, la sot dan la gèl léléfan, é la komans marshé, la désann konmsa, é la dan le vant. É la, la rogard sa koman, la di, ma fiy, gard sa koman lé zoli. Ah, le kèr. Doudoum, doudoum, doudoum. Ah, lèstoma, la rat. Ah, ah, la pann graton, sa lé bon, ouais. La grès, té, gard sa koman i luil, koman la, gard sa koman i briy. Té la le bot. Oui, la, la mèm. É la, li la ral son kanif, li la rouv sa, li la komans koupé, tchak, tchak, é li la mèt dan son tant. É la, avan léléfan i rofèrm la boush konmsa, lièv la kouri, la kouri, la sort déor. É li té fièr, son tant té plin la pann graton léléfan. É la, li la tourn son kaz. Gout, gout, gout amoin, la poin pli fité k'moin. Gout, gout, gout amoin, ma trouv mon filon domin. Li ariv son kaz é li di, "Shéri, marmay, instal azot, mèt la zanm sou la tab, amoin, mi okip tout aswar." Oté, li la fé gri la pann, in. Méyèr fason fé la pann graton léléfan. Mi donn azot in ti konsèy. Zot i mèt zis dan in poilon, épi sa, razout in ti gin le sèl, in ti gin le siav. Oté, zot i manz sa èk la min, mi pé asir azot, zot i lis zot doi apré. Tèlman sa lé bon. Oté, lièv la fé manzé. In zour, dé zour, troi zour. Ah, bann-la, bann marmay té fièr zot papa. É marmay la ropran favèr, la zou la ni roz, la kuis la, la doub volim konmsa. Solman, koné, néna in fraz i di, "Bon voizin, kouzin zèrmin, mové voizin, pinèz morpin." Ébin, bann-la lavé de voizin, la fami Jako. Madam Jakèt. Hein ? La shéri mésyé Jako. Madam Jakèt, in zour té oi komèr lièv pasé èk son bann zanfan. In zour, dé zour, troi zour. É la vi, bann-la la ropran favèr. In zour, la apèl son mari, la di, "Jako, vien in kou va. Hein, gard bann-la la, gard sa. Mi koné pa kosa zot i manz, mé gard koman bann-la la, hein, la ropran favèr. Anou, kosa anou, grin zakamèr, hein, mang koulé, hein, a partir de domin, débrouy aou. Mé mi vé manz le mèm zafèr ke zot, hein." Oté, Jako parti voir konpèr lièv, la di, "Konpèr lièv, la, i fo ou èd amoin la. É koman ou fé ? Sé koi out tiktak ? Èksplik amoin, té, koman zot i gingn manzé konmsa ? Alon, alon, mont amoin." Lièv la di, "Lé bon. Mé solman pa zordi, pa domin, mi ropoz in pé. Apré-domin, vien aou. Na alé, ma èksplik aou." Le landmin di landmin, Jako i débark de kaz lièv, di, "Lièv, alon nou." Lé dé la parti, inn dèrièr lot. La ariv koté léléfan. Lièv la di Jako, "Gard bien, gard bien, gard bien. Pou linstan, nout manzé lé pa paré. Mé oua, dèk i rouv la boush la, rod pa le bout, fé konm moin, kour, nou rant dedan." Apèn léléfan la fé in brayman, lé dé la kouri, la rant dedan. Lièv la di, "Hein, Jako, oua, tèr la la, sa le kèr toush pa, hein. Sa lèstoma toush pa, sa la rat toush pa." Laba, la pann graton, ou pé dann paké, mon noir. Oui, oui. La la, ou pé anvoyé, wap, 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 koup ali, koup ali. É lièv, apèn li la di sa, li la komans koupé pou ranpli son soubik. Koi fé lintérésan, Jako la vizité. Oh, le cœur. Ah oui. Oh, lèstoma. Ah oui, in bèl lèstoma, sa, hein ? Hein ? Li té antrinn vizité konmsa, lièv laba, li té fine prèsk ranpli son tant. Jako la di, "Mon Dié, lièv i sa partir. Alon, rod pi la, rod pi." É li la ral son kouto, promié zafèr la pas sou son min, li la koupé, chak. Li la koup lèstoma. Oté, léléfan la rofèrm son boush konmsa, la fé in gro soupir. É léléfan la bat si koté konmsa, banna anfèrmé dedan. Lièv la di, "Ay, ay, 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 Jako, kosa ou la parti fé, mon noir ? Nout kanar lé noir astèr. Ay, ay, ay. Oté, Jako, mi amont aou koman trouv manzé, hein, pou romèrsié amoin, oila kosa ou fé, hein ? Ah, ou koné koué, Jako ? Ou lé né, Jako, ou va krèv, Jako, mèm ou." Mé lièv la kalkilé, la di, "Ah, ou la, i fo ou pèy amoin, i fo ou pèy amoin." É la, li la trouv in lidé, li la di, "Jako, ma lé sir domin matin, le roi i voudra fé rouv le vant son léléfan pou oir kosa la tié son pli gayar léléfan. I fo nou kashèt. Ou lé pli gro ke moin, ou va kashèt dan lèstoma, dakor ? Amoin, konm moin lé pli pti, inkièt pa, ma rant dan la blad pisa, ou koné, la vési, hein ? É lé pa grav si i gom amoin, inkièt pa ou." Landmin matin, le roi, kan la vi sa, la fé vnir tout le monn pou oir le dézas. Li la demann son vétérinèr an shèf, la di, "Rouv sa, mi vé oir kosa la tié mon léléfan préféré." Banna la rouv sa ti dousman konmsa. La lèv, la rouv le vant an dé. Promié zafèr la fé, le vétérinèr an shèf, la parti rod la blad pisa. Koup ali ti dousman, pangar i gom tout, é la zèt sa. Hein, sa mèm Jako, sa mèm lièv la, lavé kalkilé. Ah oui, kan la zèt loin laba, li la sort dan la blad pisa, li la fé konmsi la gom ali, li la revni le roi, la di, "Eh, mésyé le roi, tout le monn mi vien oir kosa la spasé, é zot i zèt sa si moin, gard koman ma lé gomé astèr." Lo roi la di, eskiz, eskiz, gard, pingn ali, mèt sanpon si li, done ali linz prop, é lièv, rovien aou apré. Lièv lé rovni fièr, prop, linz prop, tout. É la, pandan se tan-la, lo roi lavé demann son vétérinèr, gard in kou si sé pa lo kèr lo problèm, va. Vétérinèr i di, non, lo kèr lété an bone form. Gard in kou si sé pa la rat, va. Non, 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 i marsh bien, té la, mon lo roi. Non, lé pa. Lièv la di, in, mon lo roi, eskiz amoin, moin lé pa vétérinèr, mé dapré moin la, on diré dan out lèstoma la, na dé zafèr i grouy. Gard sa, gard sa. Gard sa koman i bouz dedan, mon lo roi. Gard sa. Aou, mon lo roi, mi sré ou la, mi trap dé morso madrié, mi kraz lèstoma la, mi sièn a la vèrmine ladan, mon lo roi. Lo roi la trap dé gard, la di, fé sak li di, va. Dé gard la pa rod lo bout, la kraz lèstoma la, la kraz lèstoma la. Lièv la di, mon lo roi, mi pans lé bon. Astèr, délikatman, rouv lèstoma la an dé pou oir sété koué la vèrmine ladan, va. Kan banna la rouv lèstoma an dé konmsa, la vi Jako. Ah, Jako té fé pitié ladan. Lièv la di, in, Jako, ta rogrèt ton fars, astèr. Lo roi, kan la vi sa, la di, lièv, mèrsi bokou. Non, non, la, non, non, san ou la, zamé ma noré konpri kosa lavé spasé. La fot Jako, sa, alor. Lièv, ou koné koi ? A partir dorénavan mintnan, aou mon vétérinèr an shèf. É lièv, ou koné koi ? Pou romèrsié aou, anmèn tout morso léléfan ou vé out kaz. Oui. É zot i koné koi ? Lièv la rant son kaz, ali dovan, sèrvitèr lo roi dèrièr antrinn port morso léléfan konmsa. Lièv té rouv shomin, ali té fièr. Gout, gout, gout amoin. La poin pli fité k moin. Gout, gout, gout amoin. Mon filon i vien ansanm moin. É li la ariv son kaz, mi pé asir azot, pandan dé zour, pandan dé semèn, pandan dé moi la donn paké. Ébin, amoin, ma lavé zamé gout la pann graton. Ma la voulu gouté. In zour, ma la débark la kaz lièv. Ma demandé, lièv, s'il te plaît, gingn pa in ti morso la ? Lièv la di, koi fé ? Ma travay pou sa, moin. Aou la, kosa ou la fé ou ? Tourn aou. Ma di, koi fé ? Li la di, rod pa, tourn. Ma la tourné. Té marmay, lièv la donn amoin in kout pié. Ma la fé in vol plané, in kas-kou, in santoush. É ma la ariv tèr la pou rakont azot zistoir la zordi. Kriké, kraké, kroké. Mon mari pésèr, o ki lé poison, la mèr la monté, la lign la kasé. Mon mari pésèr, o ki lé poison, la mèr la monté, la lign la kasé. Ah, mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mon mari shasèr, o ki lé jibié, la pli la tonbé, kartoush la mouyé. Mon mari shasèr, o ki lé jibié, la pli la tonbé, kartoush la mouyé. Ah, mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Oh, mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mon mari plantèr, o ki lé shoushou, siklone la pété, shoushou la gaté. Mon mari plantèr, o ki lé shoushou, Siklone la pété, shoushou la gaté, ah, mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa, koman la mori vann bon marshé.